Alhamdulillah setelah perbaikan baut yang ngedol, ini kita sudah pemasangan. Ini sudah tidak bunyi ya kalau maju ya. Kemarin itu rodanya geser maju mundur ya, cedak-cedak gitu ya. Ini mundur. Aman ya, sudah aman ya. Maju. Mundur. Oke. Ini bodinya sekarang yang gerak ya malahnya. Ya karena efek ada shockbreakernya itu ya. Kemarin kan banyak yang maju mundur ini. Oke Le, mantap. Yo jajal sih. Selamat pagi Paman. Kita akan melakukan test drive untuk kemarin Yaris yang habis ditread ya, untuk dudukan pusing lower armnya ya. Ini kemarin kalau buat mundur itu dia bunyi ceklak gitu ya. Terus setirnya juga kemarin nggak enak juga ya. Ini udah nggak bunyi ini. Mantap, sudah nggak bunyi ya Paman ya. Nah, tinggal kita coba di jalan yang jelek, masih ada bunyi geluduk-geluduknya enggak. Kalau itu bunyi rem ya nggak apa-apa ya, itu kalau bunyi itu wajar ya, soalnya ini mobilnya Matic. Nah itu bunyi rem ya. Jadi kemarin kalau pas buat angkatan atau pas buat mundur itu rodanya sampai bergeser ya, rodanya sampai bergeser dan dia bunyi ceklak, nggak nyaman sekali ya kemarin ya. Nah, kita cek, wah untuk kakinya udah enak sekali nih, udah enak sekali nih. Untuk kakinya udah enak sekali ini dia kan. Kemarin benar-benar sumpah kemarin enggak enak sekali ini untuk kakinya. Jadi kemarin permasalahannya terletak pada baut bushing lower armnya yang dol itu atau enggak kenceng ya, dol atau enggak kenceng, jadi itu menimbulkan efek bunyi dari gesekan maju mundurnya lower armnya. Jadi itu lower arm itu juga dia, lower armnya itu dia juga kan ada tumpuan buat ini ya, buat kenakel roda. Jadi kemarin tuh sampai bunyi ceklak, kalau maju mundur bunyi ceklak, maju mundur bunyi ceklak gitu ya. Dan itu kalau pas buat angkatan juga bunyi dia. Semisal dari gigi rendah ini kita mau akselerasi, itu dia masih bunyi cetak gitu kan. Nah itu kemarin yang punya unit itu sampai bingung ini permasalahan di apa gitu kan. Nah setelah dianalisa ternyata penyebab bunyinya itu dari baut yang mengunci pusing lower armnya itu dol ya kemarinnya. Jadi masih ada sedikit bunyi. Nah itu menyebabkan bunyi yang enggak enak didengar ya. Nah kalau pas angkatan gini kemarin bunyi kenceng bunyinya.
ini sudah nggak bunyi ya, dan enak juga ya untuk enak untuk supportnya juga. Kita kemarin melakukan pergantian dari support shockbreaker ya. Itu support shockbreaker itu kemarin sudah kempet, jadi mobilnya kalau buat nikung atau buat belok itu bunyi kretak gitu. Dan waktu kita melewati jalan yang keriting, wah itu kerasa banget suaranya. Ini nggak ada jalan keriting soalnya sini, jalannya cor-coran semuanya. Tapi secara tidak langsung mobilnya, secara langsung untuk kaki-kakinya udah enak sekali ya, udah enak sekali, nggak ada bunyi-bunyi yang aneh atau bunyi-bunyi yang buat telinga itu nggak enak didengar ya. Nah kemarin untuk jalanan seperti ini tuh belok itu dia bunyi ya, ini sudah nggak sama sekali ya. Jadi permasalahannya satu pada baut atau tatakan frame atau tatakan busing lower armnya itu dol ya. Kemarin kita sudah merepair dratnya, kita recoil, dan hasilnya seperti ini. Mobilnya enak sekali diajak jalan-jalan ke jalan yang kurang bagus. Terus kemarin juga permasalahan di support shockbreakernya ya. Support shockbreakernya sudah terlalu kempet, makanya dia untuk pergerakan shockbreakernya mungkin dia ada clearance ya, ada celah ya, jadi dia bunyi kurang nyaman ya kalau didengarkan ya. Kemarin tuh buat jalan-jalan seperti ini tuh kemarin bunyi ya, jeduk, dan pas buat belok itu dia juga bunyi kreket, ciet atau biasa teman-teman menyebutkan itu bunyi ciet. Nah, itu permasalahan dari busing support shockbreakernya yang sudah kepet atau kempet atau sudah nggak layak lagi ya. Oke, sementara itu dulu sedikit banyaknya penjelasan yang saya berikan, semoga bermanfaat. Nah para motor, selamat pagi.